Mocuwara di diyé, ó bái, añára honó hóbor hoi de no. Aijja koum dorbodor ói giyé de, 75 bosór foijjonto koumoré jenosaid gorédde, aijjó foijjonto koume héti no farer. Aijjó nizor iman ná nize fit gorí no fari. Aijja lóti cúru goró, añí musolman en hoódde no né. Musolman zodi ódde óile aijja lóti cúru goró sai. Ki buli hoilé, fañs ottó nomaz daim kaim woktór uore foró, háram halaloré sinó. Halali geza hoó. Baade zedún ham asé, beggún din Islamor bútore aibó. Zodi iínoré zodi sóiyi no goró de óile, tuáñr halali foicá loi zodi foicá hamai tuñí ebadot goijjó de óile, alhamdulillah, muúntu zedún ham goríba, beggún sóiyi dinor uore gólibo goi. Usulor uore manúic íba táibo. Te manúic íbattú beizzuti ówa no foribó, maincé beggúne izzot goríbo. Te hétolla hoóidde báiyain, zedún báiyain ókkol asó, zedún ham goijjó, iín beggún cúri diyóre, zedún goijjó toba gorí. Age sobse foila nizor nomazsan halali kosob háiyóre nomazsanoré fit goró. Nomazsan zettó fit ói zaibó goi, zedún muamalat, muacarat asé, iín beggún thík ói zaibó. Iín guruf bátor mazé zedún teri fatti ókkol ór, iín beggún cáicta munafek ókkolor duara ódde. Cáicta munafek. Ónora cáicta munafek sinó? Cáicta munafek. Cajauddin Safar bodnam goijjé de manúic honnún hín tuáñra no zano? Hone goríbo de hín no zano? Iñára beggún zani no hoóidde. Hánna kiyá edún bazi gorór? Dúha kiyá dor? Koumoré asé demak háraf kiyá gorór? Koumottú gail gulic neele fán, hé? Dinor baáre ói fán, héndilla ham kiyá gorór? Iín félai diyór torika. Beggún ek sóiyi óiyoró, en niyot gorí, nizor dec keéngorí loiyum de, nizor hók keéngorí loiyum de, nizor decór malik keéngorí loiyum de, decór mazé ziyán keéngorí hókumot goríyum de, añárar decór añára keéngorí soliyum de, yíanor kucíc goró. Beggún aái zaibó goi torika. Beggún sóiyir uore aái zaibó. Sirif age nomaz sóiyi goró sai age. Añí to musolman hoóir, añár musolmanor nomaz onne, añí foila sobse foila ziyán niki foroz asé, yían adai gorí de yían onne. Híyan zodi ódde óile beggún aái zaibó goi, beggún sóiyi ói zaibó goi. Etolla age nomaz san sóiyi óibolla kucíc goró. Boni Israilor koum, iín beggún kafer ki, hone banaiyé de? Kafer hone banaiyé de? Decór bútore ziín lidar ókkol accíl, ziín lidar accíl, elomdar, foicáwala, alem ókkol ziín accíl, iín besa kina ói baade koum de asé gumra ói, beggún de asé kafer boni giyé de. Salam, salam. Beggún kafer boni giyé de. Hétolla, ó mor báiyain, tuáñra añára yó deri no óitam. Añárar hálot saidde endilla. Mastor ókkol hoó de añí tiucuni forai, fodda forai de. Fuain banai de, fuain banai ki goródde tui? Tui fuain banai ki goródde? Gulam banaódde, tabbe banaódde. Hé? Tor ki fuain foraiyé? Hé? Añí fuaindóre elóm cíkaidde, ki elóm cíkaidde? Tor elóme ki goríbo? Tabbegiri goríbo din. Ek ek dase juwab ókkol dedde, ekkán fúto sóiyi nai di. Buzurg ókkole no háçibo eçé. Lo, beggún añí óiti, tuñí óiti, beggún toiyar ó. Nizor zominor malik keéngori óde, zominor hók keéngori lode. Ziyán añáráre añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábe cíkaiyé, hé torika loi zaiyóre dec loibálla kucíc goró. Rifuzir mazé hodún bodmaici gorí ruwa eggúa, kiya bole, tará hodé, añára hodé komiti bañdí. Komiti bazi ki goribo de? Hé? Komiti bazi ki goribo? Guor maze, guor maze, gu hodunore fakat de nafak foron no gori, ere komiti ene ki goribi? Nafakat de fak milai gele zodi ham gorot dóile, hín Allah kobul goribo? Etolla onora beggún thík ói zagói. Hone ki basi no fariba. Duniyai haraiba, ahérato haraiba.